Ma küsin suurte artistide käest, kuidas teil täna läks etendus? Hästi, hästi. Hästi. Kas läheb väga paremini? Jaa, ikka. Graafustik on ikka. Aha. Sõbrad käivad vaatamas, jah? Jaa. Hiidavad teid ka? Ikka. Kuidas suuremad näitlejad ka teie mõelest nii hakkama saavad? Hästi. Hästi. Aha. Kas te päriselt ka kõik hakkate näitlejateks? Kuus tükki? Vist mitte. Mina tahan paletti tantsida, sellepärast, et mu ema ja isa ka tantsivad paletti. Aga ülejäänud ei taha näitleks saada, aga miks te ei taha? Ma ei tea. Ja mina tahan. Muud soovisi. Räägi, mis soovid sul on? Tahaksin saada juristiks. Vahi. Hakkad õigust tegema. No räägige, mis siin tükkis kõige toredam on, mis teile meeldib kõige rohkem endale teha? See on naljakas tükk väga. Lastele eriti meeldib. Uh-huh. Mida nad eriti kiidavad, kui sõbrad käivad vaatavad, mis neile siin tükkis nagu nii kõige magusam on? Välja saab. Peadikele nõuska vesti mängida.